Ih. Ini ngoleh-ngoleh kok. Dompet, Pak. Dompetnya di Pak, ngapo kita tangkap, Pak? Tanya ke sini, Pak. Bawa, cerita, Pak. Masalah bala, Kak. Masalah bala. Soal apa? Soal dulu dendam, Kak. Dia ngapak aku, Kak. Oh, pernah ngapak kamu dulu? Lah lamo? Lah lumayan lamo, Kak. Lah lamo? Lamo juga, Kak. Kapan dia tu? Dak kenal, baru kan kenal-kenal be, ya itu kan. Pak, kapan kamu dikapaknya? Lah lumayan lamo, Kak. Lah ado nak 5 bulanan. Oh, memang kamu incer nian berarti ya? Idak pulo ngincer, dak sengajo, Kak. Dak sengajo ketemu? Iyo, asak betemu, nguyok, betemu, nguyok. Ngatoin apo dia? Oi, banci. Oh, cak nah, caro dia banyak duit lah, Kak, di Cino kan. Oh, Cino. Jadi kita emosi pas ketemu? Iyo, ado datang ngilapnyo, Kak. Pernah tebuang gitu? Belum. Belum pernah. Apa dia gawe kita sehari? Pasar 16, Kak. Bagian apa, apa dia? Apa untung? Bukan, di pinggir-pinggir toko tu nah, yang anu ke cincin, nempa-nempa cincin. Oh. Jadi kau apoi waktu saat itu? Bebala kami tu, Kak, senggol, Kak. Senggol. Iyo, bebala samo, yo dewekan aku, dewekan kan. Nah, pada saat jalan itu ado ponakan aku, Roma tu meluknyo kan. Oh, meluk. Jadi aku ngapak, keno kakinyo. Jadi belari dionyo, pas dio nyampak, celuritnyo tu dikapak Roma di palak itu. Oh, pakai celurit dio dewek? Iyo, Pak, celurit dio dewek. Nah, masuk ke ruang unit Pidum, eh. Iyo, Pak. Blok berapa? Pidum, Pidum. Blok 46.